Hati Mas. Ini muatan berat ini. Oblong tapi ampuh ini guys, masih berani muat segini tingginya ini. Waduh katut. Hampir gelap ini guys, waktunya sudah hampir gelap, jadi ini kita hujan-hujan pakai payung ini. Pak Joni juragane Mulya Aji gitu lur. Kayu sayangan full ini guys, omplung ini. Mulya Aji juga ini. Baru gowong akeh temen. Nah.
Suasana sore di puncak Pletes Sumawe ini guys. Awas manue. Penter ini ternyata ini guys.